Dai ni gaw ngai lajang da ai, nye a mungga ga baw gaw, Chyoi pra ai Wenyi hta e hkrung nga ai lam ngu ai ga baw re, Roma laika daw kaba 8, daw kaji 1 kaw na 14 kaw e lakap nna la da ai re. Dai ni anhte Chyoi pra ai Wenyi hte hpe e tsun ai shaloi, anhte chye na hkawn hkrang na matu grai yak ai ngu, ngai nan mung, i, Chyoi pra ai Wenyi a nshaw nshat hte e, Chyoi pra ai Wenyi a galaw ai lam hpe e, shi a atsam, shi a ahkaw ahkang e, tawa magam ahkaw ahkang gade daram anhte a ntsa kaw e hpring nga ai ngu ai hpe e, grai hkam sha lu ai. Dai majaw, dai na de e, Chyoi pra ai Wenyi lam madun lat e ngu yawng e hkawn hkrang chye na la u ga, ngu na Chyoi pra ai Wenyi Karai hpe mung shaga let e, dai na de e ndai lam hpe e tsun ai hku re ngu. Chyoi pra ai Wenyi hta e hkrung nga ai ngu ai shaloi, ya anhte ndai Roma laika daw kaba 8 hpe e hti dat ai shaloi gaw, ndai kaw e tsun nga ai, Wenyi, Wenyi, Wenyi nga na rawng ai mahkra gaw Chyoi pra ai Wenyi hpe e tsun ai re. Ya anhte kamsham ai Karai Kasang gaw masum rai timung, langai mi sha rai nga ai Karai Kasang re ai. Kawa Karai Kasang, Kasha, i, Karai Kasang, Chyoi pra ai Wenyi, Chyoi pra ai Karai, Kasha Karai Kasang, Hkristu Yesu mung anhte a Karai. Dai re ai majaw, ndai masum hte gaw langai sha rai nga ai, ngu hpe dai ni anhte gaw nawku daw jau let, shi kaw e anhte gaw manoi manat nga ai re. Rai timung, dai ni ndai hpe anhte bai tsun dat ai shaloi gaw, anhte a Chyum laika gaw gara kaw mung, ndai gaw, anhte nawku nga ai, anhte kamsham nga ai Karai Kasang gaw masum rai timung, langai sha re ngu hpe, gara kaw mung, e, apra sha tsun da ka da ai lam n nga ai rai timung, Chyum mungga hpe e, anhte dai ni hpaw lajang nna, ndai hpe san sagawn nna, Chyum hpaji ninghkrin ni hku nna, bai i shi a lachyum hpe bai mahkawng ya rai nna, dai ni anhte a Karai Kasang gaw masum rai timung, langai sha re ai ngu ai Karai Kasang hpe dai ni anhte hkap la kamsham nga re. Ya dai kaw, ndai kaw e ya anhte hti mat wa ai shaloi gaw, daw kaba 8, 1 kaw e 8 sha i anhte yawng kahti galai kaw mung anhte hti mat wa sai re ngu. Ndai kaw e anhte tsun da ai shaloi, Wenyi a tara lam ngu nna ndai kaw e tsun da nga ai re. Hkristu Yesu hta e nga ai ni a matu mara, dai re ai majaw, ya gaw Hkristu Yesu hta e nga ai ni a matu mara dawdan shara n nga ai, kaning rai nme law, Hkristu Yesu hta e jahkrung ya ai Wenyi a tara gaw yubak a tara hta na rai timung, si mat ai tara hta na rai timung, ngai hpe shalawt dat ni ai. Kasa Pawlu Roma mare de e ka dat ai lam rai nga ai. Shi hkam sha ai lam rai nga ai i, shi grai rai na hkam sha ai. Hkristu Yesu hta e nga ai ni a matu mara dawdan shara n nga sai. Dai ni Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni a matu tara jeyang na lam n nga sai, ndai hpe tsun tsun ai i. Rai nna, Wenyi a tara gaw, nga nna shi bai tsun tawn da ai lam hpe tsun ai. Ndai hpe shi tsun ai shaloi, Hkristu Yesu hta e jahkrung ya ai Wenyi a tara gaw, Yesu Hkristu hpe jahkrung ya ai Wenyi a tara gaw, 11 kaw anhte bai 8 hti mat wa ai shaloi, dai hta kaga si mat ai ni kaw na Yesu hpe hkrung sharawt la ai wa a Wenyi gaw nanhte hta e rawng nga a yang gaw, si mat ai ni kaw na Hkristu Yesu hpe hkrung sharawt la ai wa gaw anhte hta e rawng nga ai shi a Wenyi lata hte nanhte a si chye ai hkumhkrang ni hpe mung jahkrung ya na marin dai. Yesu hpe hkrung sharawt la ai wa a Wenyi, Chyoi pra ai Wenyi, dai Karai Kasang a hpung shingkang atsam gaw shi kaw rai nna, dai ni, dai Yesu hta e jahkrung ya ai Wenyi a tara ngu ai shaloi gaw, ndai Wenyi a tara ngu ai shaloi gaw, yawng anhte a Hkristu Yesu galaw ai bungli mahkra hta e, Karai Kasang shi hpe e jaw da ai ahkaw ahkang, authority and power, ahkaw ahkang, tawa magam ahkaw ahkang hte e atsam hpe e shi gaw galoi mung shapraw ya ai. lam hpe e dai ni tsun ai re, dai hpe e wenyi a tara lam ngu na ndai gaw e tsun da ai. Kasa Pawlu gaw shi asan sha nga na tsun da ai, ndai wenyi tara a majaw e yubak a tara hta na, anhte yubak lu ai ni, yubak ningsin kaw na, Yesu Hkristu anhte hpe hkrang shaw la ai, si mat ai tara hta na rai timung, ngai hpe shalawt dat ni ai. Si mat wa na tara, Adam a yubak mara majaw anhte shinggyim masha ni gaw si na ni re ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu si hkam nna, anhte hpe hkye la ai. De a jaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw dai ni anhte hte rau nga nga na, anhte hpe galoi mung shi lakawn la ai, galoi mung lam madun la ai, galoi mung anhte hpe e lam woi la ai chyeju ni gaw dai ni anhte hta law htam nga ai. Dai re majaw, si mat ai tara hta na, anhte a hkumhkrang si mat wa ai rai timung, dai ni anhte a wenyi hpe hkrung nga lu na matu, anhte a wenyi gaw lani mi Yesu Hkristu hte bai anhte hkrum lu na matu, dai ni anhte hpe e shalawt dat sai, ngu nna kasa Pawlu tsun ai hpe anhte mu lu ai hku rai nga ai. Dai ni, dai majaw, anhte dai ni atsawm sha bai anhte myit yu na lam gaw, ndai kaw e tsun da ai shaloi, Yesu Hkristu gaw shi hkum nan yubak hte bung ai gawng shingyan hpe hkap la, hkam la ai. Chyum laika gaw ndai hku tsun ai. Yubak hte bung ai gawng shingyan nga ai shaloi, Yesu Hkristu gaw yubak lu ai wa n re ai. Yubak hte bung ai, anhte zawn re yubak lu ai ni hte bung ai shinggyim hkumhkrang hpe hkam la ai ngu hpe ndai kaw e tsun nga ai. Kalang lang gaw anhte n chye na ai shaloi, Yesu Hkristu hpe mung masha re ai majaw, shi mung e anhte zawn yubak lu na shadu ai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw shangai wa ai kaw na Chyoi pra ai Wenyi hte e she shi gaw e conceive, shi gaw dai kaw na she shi hkrat wa ai re ai majaw, shi gaw chyoi pra ai, san seng ai, shinggyim hkumhkrang hkam la tim yubak n lu ai. Dai re ai majaw, shi gaw Adam a mara, Adam kaw na yu hkrat wa ai ndai mara shi kaw n rawng nga ai. Anhte, dai re ai majaw, dai ni anhte Hkristu hpe kamsham ai langai hkrai, hkum shan gaw anhte lani mi si wa na rai timung, anhte a wenyi gaw dai mara kaw na lawt lu na, hkrung lu na, lam nga nga ai hpe gaw, dai ni anhte kamsham ai ni langai hkrai gaw, anhte myit hta e galoi mung anhte dum hprang nga na lam re. Ya ndai gaw matut na shi tsun ai shaloi gaw, daw kaji 5 hte 17 hta e, kasa Pawlu tsun dan ai, hkum shan myit hte wenyi a myit ngu na ndai lahkawng hpe shi kapyawn nna tsun taw nga. Hkum shan a myit ngu ai shaloi, ndai hkum shan a myit, English Chyum laika gaw mind, mind hpe e Greek hku na bai wa la ai shaloi, shi a ga lachyum asan sha gaw mindset, Jinghpaw hku tsun ga a yang gaw, i, ngai chye na ai daram gaw, myit jasat, anhte a myit jasat, hkum shan hta e hkrung chye ai anhte a myit jasat hte e wenyi hta hkrung ai anhte a myit jasat, ndai lahkawng hpe e shi tsun nga re. Ya, anhte a shinggyim myit jasat ngu ai shaloi gaw, i, ndai anhte a myit ngu ai gaw, i, masha langai a byin mayu ai, myit mang ai yaw shada ai, sa wa la, myit mang yaw shada sa wa ai lam yawng hpe e shapraw ya ai shara re. Dai majaw, anhte myit jasat sa wa ai, anhte a mindset gaw, masha langai mi a aprat hpe shi gaw hkang ya ai, mawdaw hpe e, tinang a du ai shara de mawdaw hpe hkang na du ai zawn, ndai anhte a myit jasat kaw hkan nna anhte hpe e, anhte a shawng lam, anhte a sa wa ai prat hpe e, ndai myit jasat gaw anhte hpe hkang ya nga re. Ndai myit jasat sa wa ai ngu ai hta, hpaw ni lawm a ta? Anhte a myit dawdan sa wa ai lam ni lawm ai. Anhte a hkap la kamsham ai lam ndai gaw lawm sai re. Kaja ai i, n kaja ai i, teng ai i, n teng ai i, hpa majaw ngai kam ai, hpa majaw ngai n kam ai. Yesu Hkristu kaning re ai wa re, Karai Kasang gaw kaning re ai wa re, Chyoi pra ai Wenyi gaw kaning re ai wa re ai ngu ai hpe e, anhte a hkap la kamsham ai lam ni ndai gaw mahkra lawm nga ai. Dai hta n-ga, myit sat lawat, Anhte a myit masa, ndai ni mung mahkra ndai kaw lawm ai. Myit masa, myit sat lawat ngu ai shaloi, attitude, karum ningtum chye ai myit sat lawat rawng ai i, matsan dum chye ai myit sat lawat rawng ai i, sindawng chye ai myit sat lawat rawng ai i, ndai zawn re ni mahkra ndai kaw lawm ai. Dai majaw, anhte masha langai a myit jasat sa wa ai lam gaw, grai ahkyak ai, grai sadi ra ai hpe e, anhte mu lu ai hku rai nga ai. Ya, anhte a hkum shan myit e, hkum shan myit hte e hkawm sa ai anhte a myit jasat hpe e, anhte bai yu ai shaloi gaw, anhte kadai mung, tinang a hkum shan e kaw nna, anhte a emotional, tinang a myit shang sha ai kaw nna, tinang myit lawm ai lam kaw hkan nna, anhte sharawng awng ai hku, anhte myit sa wa ai lam hpe, galaw sa wa ai lam hpe, ndai kaw e anhte mu lu ai re. Anhte Galati laika daw kaba 5, daw kaji 19 kaw na 21 kaw e, hkum shan a bungli gaw dawdan ai leng leng rai nga ai rai nna, dai hte gaw hpye ai amu, n san n seng ai amu, ngang ai amu, kaw ngu sumla naw ai lam, mandang lat le amu, n dawng n yawt ai, galaw gala ai, manawn masham ai, pawt sindawng ai, shai wa, bra wa ai lam, daw hka wa ai lam, hpung garan wa ai lam, n su n nawn ai, chyaru nang ai, sawse lawklek ai hte bung ai lam rai nga ma ai. Shing rai galaw ai ni gaw Karai Kasang a mungdan a sali wunli hkam la lu na n rai nga nna shawng e tsun dan ai ni hte maren ya mung nanhte hpe tsun shadum nga nngai. Ndai Galati laika kaw na, ndai mung kasa Pawlu Galati masha ni hpe ka dat ai laika re. Dai majaw, Roma laika kaw bai tsun nga ai, mayat anhte hti sai i, hkum shan myit gaw da, Karai Kasang a tara npu e n taw lu ai. Dai tara hpe mung n madat lu ai majaw, Karai Kasang hpe n dawng n yawt ai myit re, Karai Kasang a myit sharawng awng ai shara mung n tai lu ai. Daw kaji 7 hte 8, anhte hti lai mat wa sai, Roma laika daw kaba 8 kaw ndai hku tsun da ai re. Dai majaw, hkum shan myit gaw si mat ai lam rai nga ai. Anhte hkum gaw hkrung nga ai rai timung, anhte a wenyi si ai hpe tsun nga ai. Anhte a hkawm sa ai lam hta, hkum shan myit hte sha anhte hkawm sa rai yang gaw, anhte a hkum hkrung nga ai rai timung, anhte a kata na wenyi gaw si ai hte bung nga ai hpe e, ndai kaw e tsun da ai hpe anhte dai ni mu lu ai hku re. Ya, ndai Galati kaw tsun ai kaw na ngai langai mi hpe ngai tsun mayu ai. Kaw ngu sumla hpe naw ai. Dai ni anhte kaw ngu sumla hpe naw ai nga ai, mi daw de anhte chye na ai i, kaw ngu sumla kaga hpara shaje hpe naw ai ngu na chye na ai re. Rai timung, ya dai ni anhte a ka-ang hta anhte kaw ngu sumla shatai ai lam ni law law nga ai. Anhte machye machyang hpaji kunghpan wa ai ni, arawng aya lu wa ai, sutgan lu su nga mai wa ai, anhte a wenyi ni dai kaw manoi manat ma ai. N dum shami sha anhte gaw manoi manat mat wa ai. Shani shagu anhte a laika hpaji lam hta, shani shagu anhte a amu bungli lam hta, kung kyang na matu hta anhte shakut mat wa ai shaloi gaw, anhte a wenyi wa Karai Kasang hte matut mahkai na ahkying aten ni nga mat wa ai shaloi, dai Karai Kasang hte anhte a lapran kaw gaw anhte gaw daw hka mat wa ai. Shing re ai shaloi, Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte kaw na tsan mat wa ai, anhte kaw na yen mat wa ai, anhte kaw na pru mat wa ai. Dai majaw, wenyi si mat ai, ngu nna tsun ai re. Hpa majaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw, Karai gaw san seng chyoi pra ai rai nna, awu asin re ai, shi hpe aten n jaw ai, shi hpe n manoi ai, shi hpe aye n la ai shaloi gaw, shi dai shara kaw gara hku mung n nga nga ai. Dai majaw, anhte hpe hte e tsan mat wa ai rai nga ai. Ya ndai hpe bai tsun ai shaloi gaw, anhte shinggyim masha rai nga ga ai majaw, Karai Kasang a Wenyi, Chyoi pra ai Wenyi, dai ni shi hpe e anhte gaw, anhte hte rau galoi mung, anhte a ka-ang hta, anhte a myit masin kraw lawang kata kaw shara n jaw yang e, anhte gara hku mung asak n hkrung lu. Anhte hpe e, agung alau ai lam ni law law re i, shani shagu anhte hkawm sa nga ai gaw, Mahte laika daw kaba 10, 16 kaw rawng ai hte maren, jahkyawn ni a ka-ang hta sagu kasha hpe zawn anhte hpe dat dat ai. Dai ni anhte nga nga ai mungkan gaw, anhte hkrai sha nga nga ai mungkan n re. Lawhpa ai nam amyu myu re, shingre ka-ang gaw, kashun kashe sha ai ka-ang gaw, hpaji hparat nga tim shada da shingjawng hkat ai ka-ang gaw anhte asak hkrung nga, Singkapu mungdan kaw nga ai shaloi anhte grau chye na na re. Amu bungli hta galoi wa mi anhte i sim sim sat sat nga na n lu nga ai. Nang Karai Kasang hpe manoi manat yang, dai na bungli kaw pyi nang ngang ngang kang kang nga lu na n loi ai. Nang n lai lu ai. Nang grai shakut na galaw sai nga jang, nang hpe e naw i, gumlau na i, na a supervisor hpe tsun dat na kun? Shing rai na, nang hpe e naw jahten sharun ai ni gaw galoi mung law ai. Shaloi na a myit hta nang manu mana n ji n mu nga wa jang, nang grai nga na mung tsun mayu wa i, n tsun ging ai ni hpe mung tsun mayu wa, matsa mawa nga ga mung dai kaw pru pru wa ai. Na a myit masin kraw lawang kata kaw na, shi hpe mung ngai kaning di na nyap di na naw tsun dat na kun? Kaning re akoi kaw ngai shi hpe naw gara hku galaw dat na kun? Dai hku ni grai myit wa re lu. Shing re ai mungkan gaw anhte asak hkrung ai re. Rai timung, kasa Pawlu gaw hkum shan a myit hte wenyi a myit, wenyi hte asak hkrung hkawm sa ai myit jasat hte e hkrung nga lu na matu shi tsun nga ai re. Dai ni anhte chyoi pra ai wenyi a lam woi hku myit mang sa wa ai myit jasat hpe anhte gaw wenyi myit ngu na tsun ai re. Anhte wenyi a asi hpe e ndai Galati laika kaw bai matut ai shaloi anhte mu lu ai i, Galati 5:22 hte 26 gaw, wenyi a asi chyawm gaw tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte tinang myit hpe hkang lu na rai nga ai. Dai lam hte hpe hkum lu na tara mi, hkum lu na tara mi n nga ai. Hkristu Yesu hte seng ai ni chyawm gaw, tinang a hkum shan myit mung, myit kayut ai hte marin marit ai hte nawng wudang hta jen da nu ai. Anhte dai Wenyi hte hkrung nga ga yang gaw, dai Wenyi hte mung hkawm nga ga. Anhte kaman lila grang nga nna, shada da jahten tam ai hte shada da manawn masham ai hkum rai nga ga. Wenyi myit hte hkawm sa ai, Wenyi a myit jasat hte hkawm sa ai lam hpe e ndai kaw tsun ai. Dai majaw gaw, Roma laika kaw gaw hpa baw nga a ta? Wenyi hta hkrung nga ai wa gaw, anhte i, anhte gara kaw mi, Wenyi hte e hkrung nga ai wa gaw, anhte i, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ai, nga nna tsun da ai hpe anhte mu lu ai re. Dai ni anhte Wenyi hta hkrung nga ai shaloi, anhte gara kaw mi du tim, gara kaw mi nga ai rai timung, hpa mi galaw hkawm sa ai rai timung, lam n dam ai. Karai Kasang a makawp maga ai chyeju, Karai Kasang a lam woi ai chyeju gaw galoi mung hpring tsup ai. Kalang mi, 11 mi, moi anhte ndai kaw nnan du ai ahkying aten hta, 1997, 98 ning ahkying aten hta e, ndai kaw i wa di ni grai naw law ai. Ya, dai ni anhte kaw du nga ai i sara tangji ni, nga lai wa sai ahkying aten re. Ndai nawku jawng pyi dai shaloi gaw, wora de shawng ai rai nga ai, ndai hku n rai shi ai. Dai ahkying aten hta, num kasha langai mi, sade shang ra ai majaw, Yudaya de sam mat wa, Yudaya kaw du yang ai, shi hpe e, lajang da ya shara, la kasha sumpum mi re gaw shi num grai ha tsang ai. Dai kaw na, myen la kasha langai mi gaw tsun ai da, nang hpe e da, grai na a Karai Kasang gaw makawp maga nga ai le, ngu na tsun ai. Dai num kasha akyu hpyi ai. Dai shara kaw shi mung chye ai. Ala kasha ni a ka-ang kaw sa nga ai, shi hpe la kasha ni kam ai hku jawm di kau yang, hpa dang di lu na rai ta? Akyu hpyi na shi dai kaw e sa nga, kaga shara de htawt shangan na shara n nga ai. Akyu hpyi na Chyum laika hti ai majaw, Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi shi hte rau rai nga ai, makawp maga ai, shi dai kaw na lawt lu ai. kalang mi numsha langai mung, nta kaw nga na bungli galaw ai. Shi hpe e nta madu wa gaw tsi apya yawng jaw sha ai. Ndai tsi apya yawng gaw Viagra ngu ai re. Ndai Viagra ngu ai gaw num la myit hpe sharawt ya tsi re, hormone re. She jaw sha ai, n chye majaw shi gaw sha kau dat ai. Rai yang gaw, dai nta madu wa gaw shi hpe tsun ai, "Aw, na a Karai Kasang gaw nang hpe grai makawp maga," ngu tsun ai da. Shing ngu tsun dat ai shaloi, shi gaw myit dum ai. "Aw, ngai mayat ngai sha dat ai tsi dai, ndai masha ni tsun ga ai tsi rai sai," ngu nna shi myit dum dat ai. Karai Kasang dai ni chyoi pra ai Wenyi a magam bungli, dai majaw Wenyi a tara a lam, Wenyi Karai Kasang gaw shi hpe e galaw lu na ahkaw ahkang atsam mahkra jaw da ai. Dai majaw chyoi pra ai Wenyi gaw shi a matu arawng sadang lu na matu shi amu bungli galaw nga n re. Yesu Hkristu wa ai hpang shi hpe e, Yesu Hkristu tsun ai chyoi pra ai Wenyi hpe shi dat dat na nga hte maren, chyoi pra ai Wenyi gaw dai ni shi du sa na, Hkristu Yesu a magam bungli, Hkristu Yesu a hpung shingkang hpe e shi gaw shadan shagung ya nga ai hpe dai ni anhte mu lu ai re. Chyoi pra ai Wenyi Karai, dai majaw dai ni anhte atang sha anhte myit nga ga. Kalang lang gaw anhte hkalup hpung ni gaw i ndai chyoi pra ai Wenyi hpe n chye na n re, chye ai. Rai timung, anhte gaw nau ayi n la ai zawn zawn, n nga ai zawn zawn di na anhte grai chye nga ai. Chyoi pra ai Wenyi dai ni anhte a ka-ang kaw nga ai, anhte hpe rau nga nga ai. Anhte chye zawn zawn, n chye zawn zawn, ayi n la ai zawn zawn rai nga jang, anhte gaw chyoi pra ai Wenyi a galaw ya ai magam bungli hpe anhte gaw n hkam la lu nga ai. Kalang mi, anhte chyawm e gaw le i, anhte ya ndai anhte a hkalup hpung ginwang gaw anhte gaw manu mana rai na, shakawn na, lata hte sharawt na, ka na, manawt na, anhte gaw chyoi pra ai Wenyi hpe anhte gaw n chye shakawn ai. Rai tim, chyoi pra ai Wenyi n nga hkum shadu. Ngai jawng naw lung ai dan hta, lahpawt mi gaw, ngai lahkawng sum lang tsun ga sai i, lahpawt mi gaw, faculty ni, dai kaw na sara sarama ni, bat mi hta lahpawt mi shanhte gaw kyu hpyi ai, jawng a matu, anhte e jawng lung ai jawng ma ni yawng a matu kyu hpyi ai, 700 hta kyu hpyi ai re. Ngai dai shapawt gaw ngai nye na Baibal ni mung naw shapraw la ya re majaw ngai jau jau du. Ngai na ik ni tawn rai na dai, shanhte a gawk gaw shanhte a kyu hpyi nga chyinghka lam du hte rau, nshung tsi ni hpri hpri nga, ngai chye sai. O, nye a matu kyu hpyi ya nga ma ai, ngu ngai, Karai Kasang ngu nang hpe chyeju dum ai ngu, chyoi pra ai Wenyi nang hpe chyeju dum. Nye a faculty ni, sara sarama ni, nye dingla wa sarung rawng ai ten re. Ngai mung jawng naw lu matut na i, n lung matut na i ngu, hpa ngai n chye rai timung, ngai hpe san yang mung, ngai asan sha lu tsun ai. Nang jawng gade ya pyet na ta? Daw jawng masum ya jan nna pyet jang gaw, nang another term, semester langai de bai nang wa ra ai. Mai la ai yaw nga, rai timung, semester langai hpe bai matut na ngu, sumra wa yak ai ahkying aten rai nga. Dai majaw ngai asan sha tsun ai. Operation galaw ai shani lani mi sha ngai la na re, ngai asan sha lu tsun ai, kaja wa ai ngai dai lani mi hta she ngai ngut mat wa na, atsawm sha mai sai wa lu. Ngai grai chyeju dum ai, Karai Kasang ngu, na a chyeju ni grai hpring tsup ai ngu, ngai shawoi ngai zawn nawn nga, aw, chyoi pra ai Wenyi ngu gaw, shata sharawt yang she, manu mana rai yang she, aw, dai shara kaw sha nga ai ngu na shadu ai, n re ai. Dai ni, na a myit masin gara gaw, nye a myit masin gara gaw, nang, anhte a Karai Kasang gaw masum rai tim langai sha re, Karai Kasang rai nga ai ngu hpe, nang chye ai, dai hpe kamsham ai, nang dai chyoi pra ai Wenyi gaw, nang ngai kaw rau nga nga ai sha re. Rai timung, kalang lang anhte ayi n la ai. Dai ni, chyoi pra ai Wenyi anhte hpe e jahpaw jahprang ya ai ni, lam ni anhte law law hpe dai ni anhte mu lu nga ai re. Dai ni anhte alu jaw ai lam hta, mangai a shana de, Hprise kaw, anhte jan Lapya Doi Ling shi sakse hkam ai. Shi sakse hkam ai ma shi asan sha tsun dan. Ngai e gumrawng ai hku na ngai tsun ai n re, rai timung, ngai hkam sha ai lam hpe e tsun dan mayu ai, garan kachyan mayu ai majaw shi tsun dan ai. Shawng nnan nga ai nsi naisi, first fruit, ndai hpe shi grai jaw mayu ai da. Dai majaw shi a myit masin kaw shi grai shadut ai majaw shi, shawng nnan nang na hta jaw ai shaloi shi hpring hkra nu jaw ai. Rai majaw gaw, dai ning gaw shi, Karai Kasang, ngai wa e galoi mung, ma ni a matu wora nga ai, dinghku a matu ndai re wora ndai ngu na myit nna shajaw na i, ngai lang n law na i, dai hpe e hkrit ai majaw shi n jaw nga, rai timung shi, hpa mi rai rai ngai jaw na, rai timung, ngai jaw na Karai Kasang kaw na shi give and take hpe shi tsun ai n re da. Jaw mayu ai myit masin wa, kata kaw na shi katu taw ai majaw, shi hpe shadut taw ai majaw shi jaw ai. Shi ya joi e kaji dik ai numsha rai nga, shi hpe ba ai shaloi shi grai hkum n pyaw ai majaw, bungli galaw yang mung da, shani shagu bungli kaw gaw shi gaw yup la ahkying aten law ai da, manang ni karum ya ai majaw sha shi lai wa, bungli mung atsawm n lu galaw ai. Ngut jang ma ba la ngut ai hpang, shata mali shi ma ba na shi dai bai on leave hte bai nga ai. N myit mada ai bonus ni shi lu la ai. Dai hpe shi tsun nga, n myit mada ai. N lu na matu hkaw ahkang n nga ai. Rai timung, Karai Kasang a shadut ai hte shi jaw ai lam gaw ai Karai Kasang gaw, chyeju jaw ai Karai Kasang re. Na a jaw mayu ai myit masin, na a wenyi shadut ai shaloi gaw, nang hkum shingdang da, ngu ai hpe, ngai gaw dai kaw bai chye na lu ai re. Dai majaw dai ni anhte, gade lu tim, nang wan mi lu tim, nang shadut shahkat na, na a kraw lawang kata kaw na nang myit jaw mayu ai myit masin n rawng yang, nang n lu jaw ai. Hkying mi lu yang mung, nang 100 na a htam shi alu, Karai Kasang e n hpaw madun yang, Karai Kasang e n shadut yang, nang n lu jaw ai. Hpa majaw, shinggyim myit ra ai ni grai law ai. Law wa jang hta me gaw grau, 5000 nga jang, 500, mun mi nga jang, 1000, nang laning mi hta e na a amu bungli gaw nang wan mi lu yang gaw, gade rai ta? Na a htam shi alu nang gade bang na? Sen mi n rai i? Sen mi ngu ai pasang a ni da la? Na a myit masin kaw Karai Kasang n lajang ya yang, nang n shadut ya yang, dai n lu jaw ai. Dai ni, nawku hpung hta e, law ai ni nga ai, n law ai ni nga ai. Nang law ai wa a chyeju yawng a ntsa hta hpring tsup na matu, nang e Karai Kasang n shadut yang mung, nang n lu jaw ai. Anhte n law n htam rai lu ai ni mung, dai kaw na Karai Kasang hpe n shadut yang, Karai Kasang hpe anhte n lu jaw ai. Dai ni anhte a hpung ni, hpung hta e, dai ni anhte hpung hpe e gawde lu nga na matu, anhte hpe Karai Kasang gaw n-gun lagaw, nyan hpaji, htau li htau la, atsam marai law law jaw da ai. Nang, ya dai ni anhte kaw e nampan mawn ai ni law law nga ai, IT amu bungli galaw ai ni law law nga ai, magam bungli company shachyen ai ni nga ai, grai law law nga ai. Nang galaw ai magam bungli hta nang hpe n-gun atsam jaw ai kadai ta? Ataw Karai Kasang nang hpe jaw ai hpe nang myit dum yang, nang Karai Kasang hte rau nang shani shagu nang Karai Kasang hte she nga nga yang, dai Karai Kasang hpe nang bai n jaw ai n nga lu ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw nang hpe e shadut wa na re. Nau ni, hkum shan a myit hkan nang na matu, hkum shan a hka kap ai ni anhte rai nga ga ai n rai. Kaning rai nme law, hkum shan hte seng ai asak sha hkrung nga myit yang gaw, nanhte si na rai nga myit dai. Rai timung, wenyi hte hkumhkrang a arawn alai ni hpe anhte sat kau myit yang gaw, nanhte hkrung na marin dai. Karai Kasang a wenyi e woi lakawn ai, woi lakawn la ai hkrum mahkrum ni gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ai. Ndai Chyum laika, grai anhte a ntsa hta manu mana sung ai, grai hkam sha ai. Kasa Pawlu asan ya tsun ai, hkum shan a hka kap ai ni anhte rai nga ga ai n rai. Kaja wa sha dai ni anhte hkum shan a hka kap ai ni n re. Anhte a hkum shan a hka, anhte a yubak hpe Yesu Hkristu gaw wudang hta anhte hpe la kau ya sai. Rai timung, dai ni anhte gaw hkum shan a hka kap ai hku naw anhte nga taw nga re. Hkum shan hte seng ai asak sha hkrung yang, si ai rai nga myit dai. Wenyi hte hkumhkrang a arawn alai ni hpe anhte sat kau myit yang gaw, if clause re re lu, wenyi hte hkumhkrang a arawn alai ni hpe sat kau myit yang gaw, dai ni anhte a hkum shan a myit jasat mahkra hpe, wenyi a myit jasat, wenyi hte anhte asak hkrung ai shaloi, sat kau lu ai, ngu ai hpe, ndai gaw asan sha ga da nga. Dai rai yang e, dai ni anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni re. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni n rai yang, Chyoi pra ai Wenyi gaw n hkrung lu jang, amyu myu e lam ningshe de anhte gaw shang wa chye nga ai. Dai majaw dai ni anhte Chyoi pra ai Wenyi hta anhte hkrung lu na matu, langai hku na ngai tsun mayu ai. Wenyi hte seng ai malu masha hpe anhte tang du hkra, hkru hkru kat kat anhte sha ra ai. Dai ni anhte Chyoi pra ai Wenyi hpe e anhte ahpa tang n mai sawn ai. Shi gaw Karai Kasang a taw magam atsam hpe shapraw lu ai wa re ai, anhte Chyoi pra ai Wenyi garai hpe e, anhte chye ga ai rai timung, anhte n dum shami i, shi hte e n hkau ai zawn zawn, n chye ai zawn zawn re, anhte nga chye ni re. Anhte a wenyi hta dai Chyoi pra ai Wenyi hpe e, anhte shara jaw ra nga ai. Anhte galoi mung Chyoi pra ai Wenyi hpe anhte shaga la ra nga ai. N rai yang e, anhte shi gaw anhte a shinggan e nga mat ai majaw, shi a atsam dai ni anhte n hkam la lu ai re. Kalang lang, n dum shami rai na nga ai ngu shaloi, ngai dahpawt sa wa hkyen ai shaloi, mana de kaw nna lagaw ai nga majaw, hpawt de gaw taxi hte sa ra hkawm ra na re ngu nna, ATM de sa rai na, Samari sha gumhpraw shaw ra, wa de yang gaw lagaw n mai shamawt mat jang, ngai gaw Peter hte an lahkawng sa re jang, ngai Peter hpe, dai gumhpraw shaw la, dai gumhpraw maw maw maw, nang hte NTUC kaw na prata hte chapati mari na matu nang mari dat u, ngai shi sa mari ra, ngai gaw, dai makau na punghkum kaw dung na lagaw bai mana la na she nta de bai lu wa, rai nga. Shana gaw dum ai, dai gumhpraw am naw chyi da na ngu rai nga le i, hpa majaw nga, dai hpawt mawdaw jawn ra, n dum mat ai. Dai hpawt gaw manang wa gaw nawku jawng de swi rai jang, ngai gaw shaloi hpe bai dum sai gaw, rai jang ngai nta masha ni hpe tsun ai, ga ya ngai ATM machine du hkra sa na matu, lagaw machyi majaw nu sa, dai majaw gumhpraw kadai htuk da, kadai mung gumhpraw n htuk da da e. Rai jang she, masha ngai hpe ndai hku nga ai, Mam la, app hte e sa ma wa u nga ai. E, dai ga hte ngai gaw shan na ai rai timung, app ngu hpe ngai atsawm bai myit sawn la le, app hte sa u nga ai. Nanhte a taxi ni wa mi ngu, n mai wa re law ngu, kat hte n mai jaw ai, nkau mi gaw kat hte n mai jaw ai, gumhpraw hpe jaw ra ai gaw ngu, shi gaw ngai hpe, "No, Mom, I said, you can go with my app." Bai nga law, rai timung ngai gaw, tin tin nga hte rai na, dai shi tsun ai hpe mung atsawm sha mung n madat la, san mung n san la, chye mung n chye hku rai nga. Rai nna she, shakawk de bai sa wa yang she, ji lum hte, mashe hte bai rau nga nga la he, ngai gaw dai gaw bai tsun ai na he. Shaloi he ngai gaw ji lum hpe matsun, ya nang gaw gumhpraw n lu ni ngu, she hkoi jaw myit law ngu, ngai bai jaw na ngu, sha hkoi jaw myit ngu, ya ngai n du sa sai ngu, lagaw machyi ngu, ji lum gaw, mau mau sha rai na he, oh, ngai lu ai, ngai lu ai da, nga na he, gumhpraw shaw lang he, 50 dan, 4 5 dang rai nga lu ai he, ndai da, ning shawng ai da, ndai gaw da, ngai da, ngai alu bang na matu hkawng da ai re he, bai nga law. Shing rai na he, shi gaw ngai tsun jang he, ngai shing ngu tsun jang he, maw, ning shawng nang 50, Nga na bai shaw jaw na, e yawng ngai bai jaw na yawng ngai jang ha. N re da, ning shawng nang a jaw bai re, bai nga wa sai, shaloi he ngai, e ya bai nang e hpyi la hku bai ram mat sai i ngu na he tsun jang, shaloi he Michelle ngai hpe bai tsun ai. Ngai nang a tsun nga le da, mam na, nang F hte jawn u ngut sai le taw nga yang ha. Na, nanhte ngai hpe dai hku jawn shangun timung ngai ngu, nanhte shaga ya timung, nanhte shaga taxi ni gaw hpu gaw hpu ai hte ngu, grau gaw hpu rai na ngai, lahkring gaw ngu nge kat hte jaw yang n lu bai nga jang he, shaloi he shi gaw bai tsun dan wa sai. Lai ji lum gaw ngai bai tsun ai gaw, ning shawng, dai moto dai gaw da taxi ma n re da, taxi nga ma n kap ai da, galoi mung da mashe anhte hpe shaga ya ya re ai da, shi pungdi kaw na shaga ya tang, dai jawn mat wa u da, dai jawn mat wa jang gaw da, nang du shara gaw yu mat u da, gumhpraw gaw shi she bai jaw nga yang, aw, dai hku i ngu gaw nga i da, i ngai dai hku i ngu ngai wa n chye gaw, ngu shaloi mi she bai san yu yang gaw, mami, application le, ngai mahkra jaw na he rang me, nang ngai sha jawn mat wa ngu, e kaja lung ngu ngai grai shut sai wa rai nga le ngu mi na dai hkap la kau yang gaw rai sai ngu. Kalang lang anhte e n dum shami re. Masha ni hpa lu la ai, gara hku galaw ai re n chye, san mung bai atsawm n san la ai, madat mung atsawm madat la ai, ngai myit dai ngai chye hku made mi wa ngai wa, dai hku zawn nawn taw nga hku rai, n dum shami nga ai ngu ndai hpe tsun. Dai ni tsun mayu ai gaw, chyoi pra ai Wenyi anhte hte rau galoi mung nga ai na a makau kaw nga ai, na a myit kraw lawang kata kaw nang shara jaw u, nang shara jaw u. Anhte hpe karum na matu jin jin sha re, rai timung, anhte gaw kalang lang, anhte a mu mada ai hpe sha anhte gaw kam ai i. Gumhpraw n lu mat sai nga yang, dai gumhpraw hpe sha wa anhte gaw marit taw, kadai hpe marit ra ai ta? Chyoi pra ai Wenyi hpe marit u le, Karai Kasang, dai na makau kaw nga nga ai wa gaw nang gaw yen kau, dai wa gaw nang n dum, kadai wa kam jaw na rai, n rai ni? Ngai hpe rai timung, ngai karum lu nga ai hpe, ngai hpe gaw hpa n nga, n karum lu ai wa hpe kaja sa tsun rai nga, ngai na tim ngai kram karum na rai, ngai n kam karum ai gaw, ngai mung n karum, atsin nga sim di nga shalai kau. Dai ni anhte a Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang gaw, chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hpe dai ni anhte ka-ang kaw tawn da ya ai. Anhte a hkumhkrang gaw, hkum shan hte a asak n hkrung ai, Wenyi hte asak hkrung ai. Ndai Wenyi hpe Karai Kasang hte bai hkrum la na gaw, dai Wenyi rawng ai Karai Kasang chyu sha anhte a myit masin kraw lawang anhte a wenyi hpe matut mahkai ya lu ai. Union with Christ ngu dai rai sai. Shaloi she anhte a wenyi gaw hkrung nna, wenyi hte anhte asak hkrung lu ai re. Ya, dai ni anhte nambat lahkawng hku na gaw, anhte Chyum laika hti ai. Chyum laika hti ai ngu hpe mung anhte majoi sha hti ai hku shadu ai. Dai majaw dai ni Bible study kaw mung anhte tsun sai i, Chyum laika hti ai, Shakawn Kungdawn hpe hti ai, Shakawn Kungdawn hpe hti yang, Shakawn Kungdawn laika gaw hpa baw kap ai, makau kaw. Ya, nanhte mung, i, mada hkrup ai kun? Myen Chyum laika gaw n rawng ai, anhte Jinghpaw Chyum laika gaw rawng ai. Shakawn Kungdawn hpe hti jang, shi na paragraph, paragraph kaw shi gaw Selah ngu ai laika nga ai. Dai kaw du jang, nang hti mat wa ai mahkra hpe bai, myit dinglik yu, myit sumru yu, ndai Chyum laika gaw ngai hpe hpa baw tsun nga ai i, ngai hpe hpa baw shaga nga ai i, hpa lachyum re i ngu hpe nang atsawm sha bai myit dinglik yu, akyu hpyi rai na, dai shara kaw du jang, nang bai myit sawn yu na shara re. Rai timung, ya dai ni anhte gaw aten n lu jaw ai, aten jahkring mi kalang lang gaw, e, Chyum laika hti ai ngu mung, nkau mi gaw, hkrang ding ntsa kaw hti la ai, daily bread hpe hkrang ding ntsa kaw hti ai, gara kaw mi hti tum, na a myit gaw dai Chyum laika hti yang, dai kaw shang wa ra ai. Na a n-gup de sha majoi mi nang, e, hkaike hku na nang majoi hti shalai kau, na a matu hpa mung n ngam ai. Nang kaja wa nan dai na a hti nga ai Chyum mungga gaw, na a myit masin kata gaw, dai de nang shang wa jang, chyum ja Chyum mungga gaw asak hkrung ai re majaw, nang hpe e jahpraw jahprang ya ai lam dai kaw e tai nga ai. Dai ni anhte a hkawm sa ai ahkying aten hta kalang lang gaw, grai i, shara n-gup anhte hkawm sa ai shaloi, Chyum laika hte hkan nang hkan sa na matu mung grai yak ai i. Ngai hpungrung de sa jang, sara Kamhtun nga ai ta i, hpungrung de sa jang, hpa hpaw lai ra i nga, Clementi Shopping Mall lai ra ai nga. Ngai mawdaw hte sa wa ai, lam hkawm n manu ai majaw, lift hte lung ai, dai galoi mung Clementi Mall lai di ai. Dai kaw lai di jang, lang shagu, lang shagu dai kaw chya wa wa ai. Marina kaw n myit ai, rai timung, dai kaw du jang, dai Clementi Mall pai hkra, pai hkra hkum tsun yaw nanhte e, ka-ang kaw nan hpra hpra, dai hkan e, paw chawng kang, dai ni du jang, kai, kai myit lawm nna, dai hkan e, majoi mi nga shalai wa wa re. Mari hkrup ai mung masum mali lang rai sai. Dai hpang man ni kalang mi gaw, ngai gaw dai kaw hkying 6 chye daram rai du, zuphpawng gaw hkying 7 nga, hkying 7 du wa mahka tim ngai wa n chye pru taw hku rai nga. Dai shani wa hpa baw dut jaw ai, hpa baw dut ai i nga yang she, dress ni lai i, dress galu lu lu ai, 130, 120 nga ni, 30 hte dut taw ai. Masha ni mung kaja la, kaja la hte ngai masa lata taw hku rai nga, lata she, lata n chye hkraw ai, lata n chye ai, gara la na, ra zawn zawn, ngai jaw n hpun ai rai timung, nye kasha ni na matu ngu hta lata ji lu ma ngu na, lata nkawng masum la jang gaw, grau bai jahkrat ya re hku nga lata, hpang gaw hpung woi wa na ngai jum dat yang gaw, nang hpung ningbaw salang kumja hpung sat ai, ashawng nang gra or asinit ta nga hku rai nga, shaloi ngai kajawng ai i, ahka yang ngai zuphpawng sa she re wa ngu yang, ndai kaw sa ja nga sai ngu, kalang lata ngai dai ngai la ni mahkra, lata ni mahkra ngai sumpum kau da na ngai de de rawt mat wa. Dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam i, anhte Yawshu laika daw kaba 1:7 kaw hti yang, nang hkawm sa wa lam hte pai de hkra hte hkum kayin nga re n rai i? Rai timung, pai hkra hkum tsun, dai na a lam te te kaw, nang hpe hkalem hkalau ai i, na a myi hta manu mana yu ra na zawn re ni nga wa jang, anhte wa dai kaw e dang mat wa ai hku rai nga. Dai majaw, anhte dai ni, chyum mungga hpe hti na mung, dai kaw hkan nang hkan sa lu na ngam grai yak nga, kadai lawm ra ai, Karai Kasang, chyoi pra ai Wenyi Karai e, na a lagaw lahkam hpe n shating ya yang, na a myit masin hpe n hkang ya yang, nang dai hkan e chya mat ai. Dai majaw ya dai ni nang kaw du ai shaloi, amyu shayi ni, numsha ni, law law, nanhte a mahkawn prat, nanhte a brang ram prat, Singkapu mungdan kaw nanhte kanang mi nga, hpa galaw nga, anhte ma n chye yaw. Rai timung, nang dai ni Karai Kasang a kashu kasha rai yang e, na a Karai Kasang, chyoi pra ai Wenyi Karai gaw na a makau galoi mung nga ai, nang dum u. Shaloi nang dum dat yang, nang dai kaw na lawt lu ai. Nang hkrai sha gaw dai nang hpe e hkalem hkalau nga ai, nang hpe e woi nga ai i, dai kaw na nang gra hku mung n lawt lu ai. Hten wa na, run wa na, za wa na, jahkring mi na myit sha re. Within minutes, dai lapran kaw na a mayu ai myit masin, hkum shan myit rawng wa ai hpe nang n lu hkang dat yang, nang dai kaw hten mat wa ai sha re. Hten mat wa ai ngu gaw, nung kasha ni gaw, i, kashu kasha lu mat wa, loi hkring gaw atsawm bai n la, bai kabai kau ta, kadai hkrai yak, nang hkrai yak. La kasha ni mung zawn, ngai gaw la re nga, hkum zawn nawn, num kasha ni mung ya prat gaw, grai le re lu. Nanhte hpe masu kaleng kau da na i, hka ni majoi tawn kau da rai re, tawn kau da ni mung law law re. Ndai anhte a nawku hpung na ni sha re rai lu. Chyoi pra ai Wenyi Karai nang hte rau, galoi mung Karai Kasang hte rau, anhte nga nga ra re. Akyu hpyi ai lam. Dai ni anhte akyu hpyi ai hta e, chyoi pra ai Wenyi, Karai Kasang e Wenyi e jahpraw jahprang ya ai hku akyu hpyi ai ngu naw nga ai. Ya ndai akyu hpyi ai lam hte seng nna, ngai ya hte sha ndai mahkrum madup hpe ngai hkam sha lu ai majaw mung, ngai dai ni ngai asan sha tsun dan mayu ai re. Ngai ya hte lai wa sai shata mi shawng kaw e ngai akyu hpyi ai. Akyu hpyi nga ai ten hta e, nang ngai na myit masin kraw kaw na e, conscious kaw na, ga shaga ai wa pru wa ai. Nang masha ni gaw da, masha ni mung da, tinang ra ai hpe e, hkrak hkrak di na hpyi ai zawn, nang mung hpyi u, nga ai hku pru wa ai hku rai nga ai. Shaloi ngai gaw, dai hku ngu hpyi, Karai Kasang e, nang ngai hpe tsawra ai rai yang, ngai hpe e computer langai mi, nta kaw hkra di di na jaw rit ngu na ngai kyu hpyi ai. Shi ngu na kyu hpyi da, rang ya hte gaw kaja wa lu ai. Kaja wa sha lu ai. Ngai ya hte sakse hkam ngut sai. Computer nnan langai mi, ngai hpyi da ai hte ati aja, ngai computer hpe e, Apple mi rai law, hpa mi rai law, ngai dai n hpyi, ngai ati aja hpyi ai gaw, nta kaw, ngai hpe Karai Kasang nang tsawra yang, nta kaw hkra di di na jaw rit ngu, nta kaw hkra di rai na, computer langai mi, nawku hpung na ni jaw ai sha re. Shaloi she ngai dum ai. Ndai hpe ngai grai kabu na she ngai gaw, nye kasha ni hpe shana shanhte wa yang me, shanhte hpe tsun dan ai hku rai nga, ngai computer langai lu ai ngu yang, nang na lu rai nga tsun ai majaw, ngai gaw tsun ai i, hpung masha ni jaw ai nga yang, nye kasha gaw ngai hpe tsun ai, hpung masha ni kaw she tsun yang gaw, she jaw law nga hku rai nga le i, shi tsun mayu wa, ngai hpe tsun mayu wa, nang hpyi la ai ngu hku tsun ai rai nga, ngai ma dabaw bau ai i, shi ngai hpe tsun ai, loi tsun jaw ai ga rai nga le i. Ngai ma dum ai le i, ngai shaloi she, shing ngu loi tsun jaw dat jang, ngai bai dum ai. Aw, ngai kyu hpyi da le taw, atsawm sha, hpa majaw kyu hpyi ai, ngai n dum ai rai timung, Karai Kasang gaw ning nye kraw hta e ngai hpe tsun ai majaw ngai hpyi ai. Hkra di di na, ngai hpe tsawra yang, nta kaw hkra di di na jaw rit ngu, nta kaw computer dai du wa. Shaloi ngai dum sai, e, nai ngai hpyi gaw n re ngu rai tim, ngai hpyi, Karai Kasang kaw ngai hpyi ai. Dai majaw, ati aja hkra di, nta kaw du ai. Rai majaw gaw, Chyoi pra ai Wenyi Karai a le kraw kata kaw na anhte hpe shadum ai. Dai majaw, Yawhan laika daw kaba ya ndai 8, 26 kaw sha hpa tsun a ta? Dai hte maren, dai Wenyi mung nanhte a, anhte a gawng run gawng tsang ai hpe lanu lahku ya nga ai, kaning rai nme law, akyu hpyi mai ai hte maren anhte n chye hpyi nga ga timung, dai Wenyi nan n-gup n hkawn lu ai, kraw madai ai hte anhte a matu hpyi htinglu ya mi ai. Ndai chyum mungga lachyum dai rai nga, anhte n chye hpyi ai, rai timung, kadai hpyi ya, Chyoi pra ai Wenyi anhte a matu madai na shi hpyi ya nga ai. Dai majaw, kalang lang gaw anhte akyu hpyi ai shaloi, kalang lang gaw anhte akyu hpyi ai shaloi e, akyu hpyi ai list ni la yang, kalang lang majoi hkai ke, hkai ke ga shaga hku tsun mat wa ai zawn nga lang law law rai nga ai. Akyu hpyi ai ngu gaw, anhte a myit kraw lawang mahkra, ndai akyu hpyi ai kaw anhte rawng ra. Ya kalang lang anhte akyu hpyi jang, anhte dam ai i, wandering. Hkra kaw mung du ai i, akyu hpyi nga yang she, shagawk de na anhte num ni ngang, shagawk de na hkreng nga kun na jang, shaloi he, manam wa kun na jang, nuwi, i ya nge shat di hkat ri sai nga dai de bai kagat ru mat wa. Akyu hpyi nga yang she, htaw manang wa hpe pawt mayu ai mung naw dum ai n rai i? Kaning di na anhte a akyu hpyi ai gaw, Karai Kasang a Wenyi hte anhte matut lu na, n lu matut ai. Dai majaw, Chyum laika gaw tsun ai, nang Karai Kasang hpang de sit shang yang, dai nang hte nang e na a n ju n dawng re lam ni mahkra hpe shawng nang naw tawn kau da u, nga dai rai nga ai. Anhte akyu hpyi sit shang wa ai shaloi, ndai akyu hpyi ai gaw anhte hkyen lajang ra ai. Quiet time, na a myit masin kraw lawang mahkra, Karai Kasang hte nang shaga na aten hpe nang atsin ayang atsawm sha lajang la ra. Shat sha hkru hkru rai yang she, akyu hpyi na hkyen ai, yup nga sai le, akyu hpyi shang ai hte rau yup nga sai, anhte pyi chye nga mu ai. Dai majaw, nawku jawng sa, ahkying aten hpe yu na lajang, anhte lajang la ra. Ya nkau mi law law, amu bungli kaw na sa wa ai amu i, shat bai kaw si yang shat aking sha la, nawku jawng kaw bai du yang gaw, aircon gaw yup nga sai le. Grai madat mayu tim yup nga mat wa ai. Anhte ma chye na ya ai. Mu nga ai le, i mu nga. Yup nga mat wa ai. Hpa mi tsun tim na de n shang sai, nang grai madat yu na re, rai tim na de n shang sai. Hkyen lajang ai. Nang nawku jawng sa na matu, na a myit masin, na a hkumhkrang mahkra, nang dai kaw sa tung yang, asan sha, apyaw sha madat la lu na matu hkyen ra. Kyu hpyi ai mung dai hte maren sha re. Anhte a kyu hpyi ai ahkying aten hpe anhte lajang ra ai, hkyen ra ai. Dai majaw ngai gaw galoi mung ngai nta kaw kyu hpyi tim ngai, shat hkru ai dan hta ngai kyu n hpyi ai. Anhte si chyu lu ai ni hta me gaw, loi mi hkru sai nga jang, majoi mi malap ai zawn nga na, yup malap ai zawn nga na, ngak ngak nga majaw, kyu n mai hpyi ai majaw, ngai galoi mung ngai shat sha la na ngai kyu n hpyi ai. Asan sha nga nga ai dan hta akyu hpyi ai. Dai shaloi, Karai Kasang hte hkawn hkrang na Karai Kasang a shaga nsen hpe anhte na. N rai yang e, anhte majoi mi sha hpyi dat ai shaloi, Karai Kasang shaga nsen hpe anhte n na ai. Chyoi pra ai Wenyi na a matu madai ya nga ai, nang hpe e hpa tsun nga ai, nang hpe gara hku hpyi na ngu nang hpe tsun nga ai hpe, nang gara hku mung n lu madat la, nang ra ai hku, nang chye ai hku sha hpyi ai hpe e, dai ni anhte galoi mung anhte dum nga ra ai. Kalang mi ngai 1997 ning kun rai sai, lahpawt mi na ngai kyu hpyi re shaloi gaw, nye a kagu dingla na matu ngai kyu hpyi, galoi ma kyu hpyi, dai sharawt gaw kyu n mai hpyi mat ai yaw. Kyu n mai hpyi mat ai na, ngai loi mau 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 nga, hkat hpawt gaw, gu dingla na kyu hpyi yang wa, mai nan n mai hpyi ai dang mat mat sha rai nga na ngai, dai hku sha kyu hpyi shangun mat wa. Jahkring rai jang, nye gu dingla n nga mat sai, heart attack hte n nga mat ai nga hpe na pru wa. Dai ni anhte a Karai Kasang, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw, anhte hpe e galoi mung shi a Wenyi hte matut mahkai nna, na a hkrun lam mahkra hpe shi gaw chye nga ai, mabyin masa mahkra hpe mung shi gaw she hpaw dan nga ai. Rai tim, anhte kalang lang gaw atsawm madat la majaw n chye ai. Nang sa wa na hkrun lam mahkra hpe shi lajang ra ai, kaji ai kaw na, kaba ai hkawt kaw na lajang ya Karai Kasang re. Ngai kalang mi jawng naw lung nga ai ahkying aten hta, lani mi gaw jawng na, nta kaw na pru wa yang, myi boi naw hpyat ya rai nga ya, nanhte nkau mi nye nta sa ga ni chye na, nye block kaw na pru wa jang gaw, myi boi naw hpyat ya. Dai myi boi gaw hpyat yang hte, ngai gaw ndai maga de hkran naw rai nga yang e, ngai jawn jawn re motor 246 gaw, ngai myi boi gaw sa ngang she, dai myi boi gaw, dai motor dai lai re hku rai nga, lai re jang he, ngai gaw ning di madat yang, dai motor la dai wa he ngai hpe he la la na nga hku rai nga ai. Ngai ye nga kai, dai hpawt ngai ndai n dep yang gaw, ngai jawng n dep sai ngu na he ngai kai shachyut na sa wa. Ga, Karai Kasang mai kaja ngu le i, Chyoi pra ai Wenyi a galaw ya ai lam, shachyaw ya ai lam, nang hpe madun dan ai lam, dai ni anhte kaji ai kaw na hkawt, kaba ai kaw na hkawt. Ngai gaw dai hpe she ngai jawng kaw sa tsun ai i, Karai Kasang hpe mung chyeju dum ai, ngu i, ngai dai hpawt motor gaw n dep na, ten n dep na zawn rai timung, motor la wa ngai hpe ta ting si hkra rai na, ngu ngai hpe bus stop kaw bai la la ai. Shing ngu na tsun dan jang he, nye jawng na, ya pastor ai ni nga, sara kamhsun ni ya nkau mi chye, ya pastor ai ni kalang bai tsun ai. Lasi da, nang shing nga majaw da, ngai makalang mi da, grai nang ngai shachyut yu, ngai gaw n la la bai nga i. She nang ngai tsun ai, n bung nga gaw ngu i. N bung nga gaw, ngai hpe gaw Karai Kasang tsawra ai le, ngu yang shi grai mani daw re i. Dai ni, Chyoi pra ai Wenyi Karai, anhte a makau anhte hte rau nga nga ai, na a lagaw dung htawt sa wa shagu shi gaw anhte hpe lam dun ai re. Dai ni anhte a ka-ang hta rai timung, dai Chyoi pra ai Wenyi anhte kaw e nga nga chyalu sha re, anhte myit dum ga. Dai Chyoi pra ai Wenyi Karai hpe anhte dai ni galoi mung shi kaw e anhte sit shang nga ga. Dai majaw, ndai 11 hte 13 kaw e tsun nga ai gaw, Karai Kasang a Wenyi rawng nga myit yang gaw, rawng nga mai ai, n rawng nga mai ai, nang ngai kaw hkan nga ai. Nang dai Karai Kasang a Wenyi kaw nang Kawa Karai Kasang, Kasha Karai Kasang, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang, ndai ni mahkra gaw hkum langai langai, individual re rai timung, mahkra gaw matut mahkai nga ai. Dai majaw ya ndai kaw e, ndai daw kaba 8 kaw tsun ai shaloi e, Karai Kasang a Wenyi rawng nga myit yang gaw, Karai Kasang a Wenyi, chyoi pra ai Wenyi hpe tsun ai sha, kasa Pawlu gaw shi a ga lang ai shaloi, word play, ndai ga si hpe shi amyu myu rai na shi lang ai hpe anhte mu lu ai. Rai nna, daw kaji 10 hta bai tsun ai, Hkristu gaw nanhte hta e nga nga a yang gaw, Hkristu Yesu gaw shi wa mat nna chyoi pra ai Wenyi hpe shi sa dat na nga. Dai majaw, dai Hkristu Yesu hpe kamsham ai rai yang gaw, shi wa na bai dat dat ai chyoi pra ai Wenyi nanhte kaw rawng nga a yang gaw, hkumhkrang gaw yubak a majaw si nga timung, wenyi mahtang dinghpring ai majaw hkrung nga lu na re. 11 kaw, si mat ai ni kaw na Yesu hpe jahkrung sharawt la ai Wenyi gaw nanhte hta e rawng nga a yang gaw, dai ni ndai grai ahkyak ai. Dai ni anhte chyoi pra ai Wenyi ngu ai shaloi, dai chyoi pra ai Wenyi gaw Yesu hpe si ai kaw na sharawt la ai Wenyi hpe tsun ai re. Dai majaw, dai Wenyi Karai Kasang a atsam gaw gade kaba nga a ta? Hkrung ai kaw na sharawt la ai, Hkristu hpe sharawt la ai, Karai Kasang a atsam, Karai Kasang a tawa magam ahkaw ahkang ngu dai nan re. Dai hpe dai ni anhte a ka-ang kaw Karai Kasang gaw anhte hpe jaw da ai. Dai re majaw, dai chyoi pra ai Wenyi hte anhte a hkum shan myit masin mahkra hpe sat kau lu ai, ngu nna ndai chyum mungga hta e tsun ai re. Si mat ai ni kaw na Hkristu Yesu hpe hkrung sharawt la ai wa gaw nanhte hta e rawng nga ai shi a Wenyi a lata hte nanhte a si chye ai hkumhkrang ni hpe mung jahkrung ya na marin ndai. Dai ni Hkristu hta tsawra ai kanu kawa, hpunau ni yawng, chyoi pra ai Wenyi a matsan dum ai, jahpraw jahprang ai hku anhte galaw hkawm sa yang e, amu bungli yawng, anhte a chyoi pra ai Wenyi a myit jasat ai hku anhte hkawm sa yang, anhte awng dang ai lam de anhte du lu nga ai. Hkum shan myit hpe e anhte sat kau nna, Wenyi myit hte anhte hkawm sa ga. Wenyi a myit jasat hte e anhte galaw ai shaloi, anhte a myit hku na galaw ai laning mi daram galaw yang she ngut na amu bungli, Wenyi a myit jasat, Karai Kasang a Wenyi e matsun madun ai hku galaw yang, lani mi hte sha anhte gaw ngut lu ai re. Nang ngai anhte a myit shadang nna, anhte hpe jaw da ai machye machyang, anhte jaw da ai n-gun atsam, anhte hpe jaw da ai hpaji byeng ya, anhte hpe jaw da ai ja gumhpraw n-gun atsam hte galaw taw u, gade na mat na, Karai Kasang kaw na atsam hpung shingkang chyoi pra ai Wenyi a madun matsun ai, matsun marawn ai hte maren galaw jang, lani mi, nayi sakan kaw sha mung, anhte gaw ngut lu nga ai. Dai re majaw, dai ni anhte chyoi pra ai Wenyi hta e hkrung nga ga, ngu ai shaloi, chyoi pra ai Wenyi a myit jasat hte anhte hkawm sa rai yang, anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni re. Karai Kasang a maw mawn ai lam hta mung grau nna chye na hkam la nna, dai ni Karai Kasang hte rau lam shagu hta lam n dam mat ai, awng dang ai hte anhte du na re ngu nna, ndai myit hte e garan kashan let n-gun jaw dat ai hku re. Na la ai mungga hta Karai Kasang kaw na hkawn hkrang ai, Karai Kasang kaw na jaw ya ai chyeju hte hpring tsup lu u ga.